abanyaruka ngoretera baramangana gyo bari Santa Tawe turina amangana ya ngwira na batika kwenda school osingita kiriko korwa asenzitu ya Kenya umbyumbe kibita kiriko esokiriko gokonya umwana umunyaruka bego tujina butojujuti mu murake mongita abudura chukumu kwanda asemambi yabone asinina ndero natakwira libagari nene asomwana umunyaruka nande mbareje rusa ngakibakore ngakibakora nabayibuli babo ekabareka linde mbaira na uje school bale mosibo kosikabwa toburoire anemete abanta bangi asorongurwa busi nigo no mwibuli akora de umwana umunyaruka nagenda ko cyabu ko ndetera yo burito ko ndetera ko matena ko nyororo buroire babwana usiburu mbari ko masuburo iremboro no se burito mbororo ayina to chikurira semambia na kone ni kyandage 10 umwanju muri obe nanje biganyise to cyabo no mambi kutalia mange usikota kore biro nyora ntora sensema mtandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital bega sensema ya YouTube na botonyora Ndizi TV News yanda ali baga abageni bane kana uchakero kaboko kwane gukori gukobe moinaria ara tutebi ereningo kiana vera venir tukuri tangani kwa morero seri yakabiro seri gatatu lakini ndi ara tutebi na ereningo asemambia bone karibu sana madam ono mwanju muri moteri ndi na ereningo ara komen asante samarita ngoro kupersi nyabate nkagere Kitutu Chache North constituency e ward ya Kigogi no ngiboire yes bia sana wakore nyabate asante bana nganje ndumi nyabate iyo kiara yande nabako matambake kondi yangi katia nae nabo kwa nilitera kanje niko maete lakini nabo machumba ningo antila tingo rangiri yetariao mbia mano moraria asa marita ngoro kuivoni nyaboke ntengoro sense ward ase kinyoruge kurukunga rioma abo no bone se itoere Kitutu Masaba sakuro kumucheno se ino Kitutu Masaba macheno bia sana gona gonge sima ward bia sana abono manjumureri tonna nyabate na iPhone asimambi yaboniga nekrondo jigokwana na iguru ya masomo y'umwana munyaruka asimambi yaboniga kono tuachakire kore ngana nainwe umwana munyaruko konyirwe gwikibirengo biri aho ikera asa masomaye asorongurwa gusi tujakira sinyabate asante silibaga kulingana no mwana nyaruka ase tuikire bono iga ndogo teba ngatara konywa gusokonyira but at the moment batemire sese turatebe ngase chi foundation tiri for example buna Joshua Nyarenji Foundation ya temire gusikia mwana nyaruka ake ntoko teba ngumwana nyaruka na lesiko na le school sababu gani ngatenga na le school mbara konyora kerara sama tukaye okonyora nga gutiga school oberaka but Joshua Foundation ne foundation ya temire ya iro mwana sanitary towels instead mwana ya komisi ama tukaye school kwanyora ngoira ni back to school ngosomale taigo chiko komisi masoma ya school yes bia sana iPhone ayoroje none karigiriye ito yomogusi yairo mwana umunyaruka ribaga agwetu mabono asa masomo mimura Brighton asebono igatwikire ngoteba twarure milestone twarurare nase twikire bono iga ese nginchukare nona abana abanyaruke bari gusarwa lakini through civic education ibintu byakorekanire ndotinga ekatabia kukairije bono iga somwana nyaruka toteba asomotinya matuko bakamisiriye skuru matukata tane bono iga ngoteba nga abiburi baito batemire no nyambari wikira begenteke nendo chitukurwa niga iga no butaka obutaki buru bunge mono bono mwiburi akora buna bono muturire kire 200 bikakuru mwana nyaruke ibitambe ibyo bochenu ora tigara agenda achiko buri kwirinde mutoriro aba buri ndagara bakuri bone bese yabora yabitiri mono uri ati school lakini through our foundation bono ndora abayikira bonse but at least just to rule a milestone ikigerekera to kuba ibitambe ibyo bochenu totebe bitatu niko tumaitinga 3 months abana bane school bali lakini to gusko chimuntu egera tuikenda bali bande batarakoraki bataranyoro bono ngoteba se asitwikire bono igando tinga twasukire kiwango bia sana bono nduigena mwakwaniririe the foundation umuntu na riskaria ototegerete bono mambi taramanya foundation yengendo kiga foundation kiroro niyo kwagache nyomba osinerie bono na abiri baga mukwane na ankuru kyombe kimokorwa nekirenga ngiri kieke asokonyo mwana munyaruka
gosasa okonya umwana bumugusi nsena sinzi itu ya Kenya tujakira se abete. Asante sana Brighton. Yes. Itwakwa ni foundation eye koro kwa Joshua Nyarenji Foundation. Ene foundation yachagite matukaelire ego support omwana gose e family eri okonyora kwa bakolense. Ne foundation ekoligereria amahitaji yo konyora we family eri erinse. Tukaligereria tukarachi family chinyinge okonyora kwa bakolense, especially una bono uchumi gere mbasense itu ya Kenya. Bone foundation yeye igakora ki tukaranga tetu ali foundation. Kato twalite foundation yeye ndoko tangi twaichagete limo. Ene foundation tualengeretie ningira ne back inchibuna ndega ne health worker na kolre gasi kitutu cha Chenot ninkorande chi family chinyinga muna chigo affected. Family chinyinga konyora buna chigo chinyegetali ali muna moko babweni konyora umuntu ngokorererale enchire mase yende. Bono unkanya gutwale birenge lingana kitucha gukora gusene kingo kora ntuwale nchira yo gwikira chi family echi. That's why tuachagete from ake korichi muntu yomo korichi mwana yomo and then tukamyo come up ne foundation ego support umuntu okonyora kwa ikolensi nende majorly tuka focus aso support umwana nyaruka. Yes biyesana bono ngira ne asa iPhone inkege mwaroje bono umwana umunyaruka atarayikira kero kombea no murekera no kero ensi ajagete kare akumanye korana abana abanyaruka babere bagukwanira sana. Inkege nandoroje kitarayigira na ase foundation yinu ni mwachakira mutagetero umwana umunyaruka nereka ukwanwa ebe bono oparents no umwana umura. Egente tanga ni Brighton tete ko gotebi inti ivoni inde ningorte social work. Ivona abire byombe bingi byebijana. Boneka twaringi byombe byebijana twagachire binyoro. Akatoweke binyoro kwa ike familia ende baka kwanyora bali kunyara kabisa. Unabona twaringi kyombe kyali ko ku Yes Youth Can. Kyalenge ga Kisii County. Ebyombe bintu atalite binyoro sana. Ngama yakonyora nga chi family chito chire chintaka mono. So ntina bwatere okuganyanga nari konyora umuntu. At least yatubwata okoboko tonyari ko toko konya abantu baitu no tondi ri umwana umwisiki abantu baitu. Bonekero twachite koligi nara frontier ingegete ngaki togotebi ngo bekano status tia natebanga onyo gutagite gotokonya mwana umwisiki ndomere sanitary ibere isato inye so tugatema wike binyoro ake ngatema korari gina barayi baitu bakembari twikerete mbari tutaikerete lakini bonekero twachite tokanyora Joshua Nyarenji Foundation ari Canada no muwakiri arororo mundaga ntebi ngo mungwanuri ntwara nagachira umuntu oyo minyumba ngamuri muntu oyo minyumba ngamuri can you give me a ring agantebiyaya na konwera lakini tiango turatema bone kero yikira ngatemya bade ngamuburi tukuri yo muwakiri utorosana tokonye turumo mungwano yu tukamwakira meze tukamukwanira meze nja tukamutebi intu nyegete ntubwa tukwane kuri kagatebo kunda isi tigapa konye atubona nyegingo konya abantu bari Canada nga batari abamintu nekira nyarikane ngaro bono mungwano nari gitagatebi turatema tugachakira Nyasore Primary School tukanyora abana bari guta chance abana barire chinda alafu abana bakunywa macha machafu alafu tukaratika tuchakire grade ikikurugiye isanemo class 7 na class 8 ekero tu tested waters tukanyora kumba abana bamba bwate okugania okone bona botu wachagitego biesa nankuri idorigurigo chimetorra abana mbarenga mwakonyire nari school jitu kurengana na yabet abana morojo bokongwa school jitu mbororo gose ngakyoroje birengo byo bokongwa school jitu kero mwarete school berisato nari kigandikyo bokonyi irina bana baendade na masomo. Asante Brighton. Una tu atareche school ase chiritu atemire wekira kitutu chache kera no tu achagete kuru tu atebete turachaka kurunka torole program we kiye gutwara matunda then tumayigo suka gostisiko school chiritu atalire of course abana shinyaruka mbagwa tumuchanda omonene nyoane kero konyora to kwende school to kuba sanitary chiri okonyora umwana agogoteina gaki mwatusukiria tambe mbara baka abande bagoche batote na Misiri last term ina misiti class amatuka 3 asinginchi okonyora muibuli tabu ati okonyora kwa ikolense
tari guikira kugura sanitary nendo komaite tore society ababuri abange konyara kwabona kurenze mbali guira ringane riria ministry sako mune ringana ria mana kuzo konyara mubiri akubori nkugorere sanitary ntige kugora rinya bwari kuruaro gali muri bono kwara ng'omubiri oranga ni gentegeke omotebi tumika gento kenda kwanyara umwana utumikire goseno oburangeti utumikire yanga then kwanyora amatuko gakoera ataturiria akurira amatuko aria kwanyora uchakire gukora uchakire kurwara nende kwanyora ya mentiro muchandonde kwanyora umwana urunyageta nyagetari nenda sande abana bekero kwanyora akumiss abandi bagutenga akumiss amatuko e school kwanyora ekiralinka kwanyora uchakire gukwanira ka gukwanira school gali okwana kwaneru kwanyoro chakire gotore ebinagwa matuko gakoera neiga yani mitinge koerena kwanyora ng'umwana ukai nakibero wachaga gutwa mateiga kwanyora ng'umwana yokoreki otigire bone skuru otigire skuru ochireka ama ebinagu biria ari gutwa kwanyora bana byaletire amatunda chakire komenta Biyasana iPhone bono eneni ngana yitu twari gukwana litukulia lero ekero muri kurwa Sikiombe Foundation iyo ya Joshua ya Genchi Foundation intwada kuturaburi mwaterera ngokonya muri abana abasense mu sanitary tago nimero birinde mwadeno ne chinda njiro nimero birinde lakini kadukura kwana sense bu mwana munyaruka igentege ko rwe sanitary dawe ngegani ubuguma bu mwana munyaruka osareke iPhone igentege tangani ase kirete bono iga sanitary towels na bachikogero ubuguma bu mwana munyaruka bosareke bi ikegero mwana oyo abo for example atumie gento getatakiri botumekana bakonyoro ochafuire yanga yaye kago ikore school like nawe public school ibwate abamura abana bali bakumurigere bachake gusumana bono mwana kamnunda bakwenda ntwarujete at time umwana achitaga chikwengenta ngoko basekere to school so mwana abana bali ngo feel bari like ntori buya bono mwana yekarara ngatari buya kamusoka ku school gali awe ikoro osokire wiki yeme yakabira onyetakonyera muntu kumukwanira takwira na school awo tige school complete ngo bugima bwasaregire ekerona ninkwira nase nyabate nkumubona abayiboli baraboroche karumukurarigira ase binyoro mbere to teatro jakire kitujate no tuwa mwachakira mono mbojuska sande abayiboli barobate kiri bayiriri bagari abuli abene wana asabana babo nani giregeke kwa no botakabura asemejito bokwegera umwana buombya umwebuli buombya umwana nande yamakurira buna umwebuli yogatagorira umwana wa yesanda tawodero osebyombe bita so abimugorere umwana oyo ngo baremetini kyanda atari ujutumeke sanda tawod ikyagera oirubulito abayibuli batarakore meremo yabuya santi anene tingo tena abayibuli batarakora obo emirimo yabo chifamiri cheto chinyinga seto kunoni ntwasomete ngitwa chibese chiarengo ntubuna tolega ntwaiterete mechando na twaiterete mechando nero yagerete tukanya gutwara ibirenga linga tutali gutwara foundation tutwara program yo gusupport umwana umuiseke neraroreka na society bono asenga chifamiri chinyingi okonyora kwabekolense nende koruna yachagete gocha family nyingi nchichiti gutwara knowledge chiti koe gwobosemia chitenene na mangana y'ubusafi aso umwana umuiseke bono konyora umwana umuiseke gale neglected konyora umwana umuiseke muiburi tari kumuhiranga n'umuntu utakire kolendwa aso ubusafi edinda cyokora bya sama somaye bono kwanyora umuiburi tari gutiria nene eliase umukazo kwanyora nga washu yes iPhone ngiramendera so umuiburi anene kirata kire kolendo umwana waye kyaro dijigirida dena ukolendo umwana mbake myaka 13 amakoga ntige ntonda tebe narorire ekenne muno tari ngasibuge tutiyuka lakini ase community ito no mubusima abayibuli baitu bali batorere tabatangani babwate batobwe tusimba bwate ibagarigiye bakwanira abantu lakini bono igande tukunyuri abayibuli ngam twekire society ili tutakiri kubiko mwana enyaruka abamona intu abe yange mono ikigera boko mbone bonse bochi komonyora na ba komonyera ebenyagete na mukwanira ari ncharagali abo chagotenga mami unajua nini frani alikuwa ananiongeresha ekoetera gabu nayo mwibuli abeto imokerera iguru oende obwatiringaniria sobukanyiku nabutokonyo mwana uyu munyaruka lakini to baba ibuli to bengambali ogosoka mambi kwende konda wacha kuira na saa 12 ya marwaba omwana ubona abo gitesa 12 oenda prep school
tabu ati muntu okomokoba for example gisundenge na makuri magwita egente kingwikira kira nchanyo ro mumura we pikipiki amotebi ngati kango kwa buchi school ga komokoba mambi ende lida sia kumugurira we taraga bonyole mwana ugo akorete ki onyorero musigo bono ngotebi abibuli baitunga tiato check to imokie chukumu onyo mwana ugo akwenda preps onya saa 11 bono muibuli neba korosete tema ngo kobo mwana uyugo omuikie school ngorosa toli nturugukana lakini abana abana butubwata ba mutu onye tali yari tuchokora kondiyo biasa nangire ne asensemo ya nyabade ndara ira noroti andate umajumuri ndi Steve mbemona karanda tuto bwate semambi aboniga ekarotore na nyabate na iPhone korwasi ngokora barasi kyombe kemo ikwene kirina ngokonya kere aba Kenya bose abagusi ana abana abanyaroke karba bose na Santa Tower kiare ngongo jibana ndina ki ebakurusi bese usingi bakumobilize resources ni bakonye pa bantu bando mayona haya na mutoko cyakendo kende ngo bakurwa sikyo ya Joshua Nyagenji Foundation ekyo gego konya abana ne n'abanyaroka naba n'ebinyorongo konya bari kyara mwana nyaroka tariro kwa gatiru nyumba kokonya bari enchinze amajinde kibara cyo tebina ne nyumba ne chindanje karo bintu bire bantu basire tigusina mbio korende mbiro ekara kipatna sizo kirgoso agokonya emerori gende tutumira uchumbe yao na ina bato tebina inke koroje takirgo korwa erigo sire chisemi chita soro mrosi anene asasemo yabana banyaroka erinde patigare asiki school yogenda utumo uchumbe yao kwenye somande ekaro ibiro byane bigenda tengusuka uchibosyo karo kuri nasinya bate abantu mbara babono ngujimuro wande school mware nimero mubeto chibosira kitara ikabo abantu mbara bagoteke advantage yo mwana oyo ekera seri uguru ekera tari aseri lakini nature ya murusi school yamade yona bono kabeka osoko buri uchikondo abantu mbara bagoteke advantage ngora burumitura abantu bapoda boda kitari baruboka kunyato no musacho somete oso bwate gabinto umanyete ndeten lakini otume ko mwana bobe natubata kero kwanero osomanye na yayo mwana oyo amagosa agero ru school naye atinya bata mwana atakere kurigere osomuntu ngetegera kwanu asante Brighton egentege tangani kero totebu mwana oyo anyolira omuchando somo basukano oiranireka egentege tangani family netakire kwaniru ebe cancelled kereko ba cancelled ekwaniru nga ekero mwana anyolira omuchando ikineki kiagera omwana onyoro omuchando family yeiro omwana oli bado ngalo omwana obo ninde tali omoelio bu omwana okonyoro oborito linda akoreki atige kosoma then kere family akwaniru yabeira aware yaitabire igoro y'omuchando bu omwana oyo omwana olia okora onyoro omwana okoro omwana olendo omwana olendo back to school then bona okonyora family kerera aware about the incident okonyora ikoira omwana oli buya teri komo chaya teri kunya kumuramarama alafu another thing oyo monyene onye kamanyiro okorete ringaneri na atakire atekerwe step so that kera atekerwe step nali mwana onde mambiende gucha kogosero kera gosero okonyora nga mwana family usoyo okorete ringaneri gutwara roboba then abantu bona se society ase community ngochi bali gutwara obwoba bugo kuno mwana nyaruka then bachiko mwali baga umwana nyaruka asome yes biasana iPhone nina commentore kendabo kana magoboli dia onande dira somo tuana kinikora mentanga ase bali bago koreke ikibeke akoteka advantage yo mwana ote arende na bono rende na kyoroji actually ntenda tebenga family kwanza neta keire for example mwalimu ku report ringaneli ikera bali baitungutanga na bali kumanya abiboli tutaramanya ngoteba abalimu baitu tigabairwe bamanye ngana kibago approach ringaneli tago tali ko stukiro moiboli omaite omwana wabairo igendo kirike ustu moiboli na barakwi ntibona ngoteba ngekero ko approach moiboli uyo bokwanire ko bunyenyekevu motebi ngayaya bingana ndirere igana takato tusange ekara basangire mwasangire na good way onye no muibori muswati okwaneru omwa aba tande benga baswati ngwe katole tuwa kengereria manganande chero mugako nabo mutindi mu approach na good way motebyaya mwana nanya orokorera igoso liriga na liriga na kitogokora na ekero mwanyorira oboene inganya gitokora linganiri takwanda kwa eri wa misini osali bugima bwo mwana obo tiga abantu abaira nigwe babe kwa sibitabu barorekanenga na next time muntu tatebene tabanoyu muntu next time kunyara okora lingani kamniri kegera kuchakwa bwalinga na romo nyagitana na irirwe gitambukiro biasana kero to endete asomorero bonchu muri dia some SMS no sendore bari bari simuro berio
Benjamin Thomas no ali meyumoroberio kabisa Clinton Machuma good morning no ali meyumoroberio tena nkwaneli abageni ase studio Enoch Mugire morning I'm following you kuruka Salani estate out there tutwali tukurigia yuni yure mmoja na no ali meyumoroberio nya Very Davis no ali meyumoroberio asimambi ya Boniga yamana asibani mandete kutomachi SMS yenu asimambi ya Boniga romodena no moreme yumuru bono ninkani nantura kwande guru yabarai abara yoroje barabuo iPhone nyabade babekire murubiriyo kwene kuna abana baito etuze no naba mura nabaiseke bakonyegire asorongo rogusi torugire nanonye ruoba oyore nominated senator ekera igetaali parliament ya kamachikoro kana ngani ani estaria tumegetere ndiguru ya mangana ya kromotienyi abantu mbamo mojetsa no ni mitandao lakini era danu uchumba aleko pasi bina yaya abara inta kere kubeke merobirio era konya abana abaito Patron Manage Foundation jusase byombe binde ino kimuroje na abara ibaito babekire merobirio era asira abana baita school wekara to jagrasnya bate asante abara ibaito ba se bare se nseitu ya Kenya usiliro bali agusi mbaga saine ko tema kubeko muroberinga omwane nyaruka onyalire gokonywa sama somaye ntwakara twalite birenge na Yvonne gocha kumuroberio gwe foundation usupport omwane nyaruka ntwatemete koricha barai bake tukabarezera dinganeri na akimunyale gotokonya so that tokonya abana bakinyaruka nali abana baito at least na baro barasome barai bake mbatu supported mbado taiti eneli ngana ligia sukamutwe na bake mbairane tu na bairane but at the moment abarai mbaga saine gotema but to our foundation ntunto kasene usukamutwe that's what I can say ebisara iPhone mendera dinganerio nande ngakimura abori uko jasa barai inde kira kibese ngotengo kide kyara bekwase kyara nutuma kolense me na abandi bakolense meye ezo kitena bono gusi atela jenyorana yabera asigete aragia ntege ntonda tebe Brighton abara ibeitu batemire muno lakini ninganeli mwana nyaruka ndibaite tiskake esingincho unabona yetu sikuri yali mwanele yetu ya kisi honorable Doris Donya Tutu amejaribu sana chengo mwakira chingo ngote bakera lituka singorara she has done it ikegara unabona gekaro to kuri yali nona simitandao nere ndoche asiriro bali ahusi utikire initiative yoko mwana nyaruka sanitary towel alafu kuta nere ndoche utarirake alafu na abande totebe nominated ntobata abantu bari nominated bari elected abange ntingo basaba bayirane to the drawing board baikaransi bari gereri to akarto kuri Brighton bona wana GCD chikwena free lakini ngiyako gere ikwere ndigende kamniki to sanitary towels kitaina nubusa onye ntiko nyara kwena nubusa tigaba punguze riguri egere chikero mwana uribo konyora kwabo korense nera nyara ko bagakwenda namasomaye biazano mwanjumure kerendete kutubwati simambi yabona tunanya bate na iPhone anakroto kwa ndegero SME yo mwana omonyaroka ngakyago konywa anakro ya majiko kana umwana omyaroka wetira ali agwetira kilometri nyingo gerare na utige skuru so ira naka sari atabwate umuntu oteke advantage kyara mu burtawo cyo kutigara kamurende nabonye ona dia sokerwa chikolema umusacho ndense mu take advantage onyari ochire no mwana otige nobolito otige obeide metinyi kyanda mwana na skuru takonyora na osena bwate chingujira basomera ni mama kutoka sunekani kondani yo moroberio na ndisi TV mbiemono binyoro ki akuboli binyoro kimwa bakonyire akuboli mama kurusuneka ngwitkango kabarbatwira neri abuo ekarwenda takuboli Lydia mukaya dena bwa kirbuya ngwanira bagani ase studio kitigo mwana umunyaroka asome nande aigeriwe chimbwa chingia bambore na yamaje koragana ekero mwana ekera barai abaswati bago chorwa ningo bago chibarakana na ebari tsire queen abago ita abando moya bago so akibara kwandingani okorona bakari kubona abara bago nominated for example abano to reference ina bantu barbaire birogo to teno na nominated ya MCS ya basubate kimbali gwetuma okonya no ina babani ngaturaba ko ngakibara bora kwaniru nyabate tuma uja safe tumesaide ndatebe nga abaraye baswati bali nominated bali elected
etogotwara exam kia kurasa omogumeno ito donya Aristotle okorere gasingia ase county tu ya Kisii no ni isiko nyona abantu baitu bali mete isiko ibakomukwana buya kera rituko ibakomota ikongole mama you are doing a good job bono keroma eto ochoriro romura yo ko represent a society we cover a good example nere nyona abana aba bakurumaya kirumwane nyero konya natena gaki ntagetembe buna donya ntagitengenda kwagi parliament buna donya bono kerumura yachorire akurepresent abantu abali baya kurepresent usakurepresent society ngima wikatu ale example kia lakini bono ko hacha baraya baita basubati bachorire bali mutwali tigateme onde kakabwate mbwembe tigateme ko yonchorire ko yebisake so that abana baito bagosoma na baro baige batwale umusingi umuya esa ivuna imentera abwara kumongonde ina nga barbia mwakonyi na ngai mwachire ipasente jino muchukwere timoro na kurante banga baraya bande nominated ya mcs mbaro basubati akibara gran pare tumago konya abane kera baroki barali na bago bege initiative get akora bana ntinda teba se abasubati betu bari nominated mostly egende getangani igekorwa ngoro y'umuntu ngo bwatiere nga mbugi makia eterete omuntu asabwetero bogima obwanse ekara utiko bano nominated na manyenga nkiya mwira parliament mtebone gendo yokanda abasabe kiro omuntu ali gere society asakuru ikegera ni maite 100% orete yorote family ngiya kiro omuntu ira ne magega ali gere linga ya rule akwira na back aikaranse achake gotokonyera abana binyaruka netaba mwana munyaruka akwenda akonye chikese chiri chikononya nasaruite kero omuntu etumi biasara bono ingani mototaina ngai mwaretire mechandi nani mwarorire era ase nyoro chinda njiro ni nyomba njiro na ande ngai mwetire skuru ke mwetire na ande nga reception ya kobekiara akarumwa ikiro na bonyo abantu bari batani tuntu nyarede gose ngaki morore na morada tebe asini naki na ande ngaki morege to jibosio aso konya abana baitu bagenda masomeke kerenga mwande ina kirimo to mwana atigara ko skuru gosoma tasoka isiko anyore na dende obukabara bwasoire otigire skuru ngaki ngai mwaretire kato jakaranya bade tumago ja section Sante Brighton kera twalete egento twasuke tukoru enkoro twale foundation yo go support mwana nyaruka ntwatemeta ko reach bantu babere batatu bagatoa sanitary towels kozi buna torega njetimbwa atigasi ngatokatema ko reach kera twabaricheti bagatoa sanitary towels tokatebe togochaka ne school ekorukunya sore primary tokachaka na sore primary tukagenda tukaba na sanitary towels na abana bandi mbara bali butachance tukaba ebikoroto wenshuwa nga tali sanitary choka tokwa then abana bana baro bali school bati bagutachense omwana araende gutachaga ali siko edige nali mubete undara ajikwenda nyone chi nyombe chito choba chenu onyore utachire manganandi bono tukachakira ororo Kato chagere to tukanyanga chiakorire buya twabere received buya school a community ga to receive buya ndene mono kula butugateba let reach bantu babere batatu bachipu ine batokonya na leto reach ti Joshua agata yes it is a good idea genda mutwe kuruwa bulende agato support kitwaru nyasore tukaenda nyabikondo tukanda tukwa na sanitary towels not only sanitary towels kozo mwana oyo kerata kwa sanitary towels ngo tuarale ngo chandikara kibirengerere naboko mwana sanitary towels etoke korunka kero konyore kurenze onye muburi tanyore tibesa mugure sanitary towels nabara betanyore bese agore ndagera tugateba no toko mwana sanitary towels ne skuru wega we ensure at least abana aba na batwale one meal at least onye tanyute kende mambi saa 7 omwalimu nabakorosi ndagera tugatebe toko aba sanitary towels nende skuru yonse we support omochere then tuaba omochere na amafuta tuakoraki so that school yeyeka abana bali baragira naburanyira umwana aro kwenda nkamara bo mubiri tabu atibesa ko burandagira at least akandagira kalenya kuri school nabako mu sustain arale nende mambi gago che school onyole ngo mochere libare no tigalete school abekuyeka inyale ko kumusapo iko support umwana ule mu sustain yes iphone no mandra lakini how wrong igende mo kebeka ngere emia kemenga ke ose mugwate tamwe de mugobekana bano tamwe ndanga ndukura sponsor bana abebune bebangere ose ni tamwe akabere ngakimo okora mugobekana bano mwako mugima na ndi bara mugorenge ni skuru ngima bara mugorenge kero mugora skuru eji actually into Brighton oro utoni ndagera
tukarora mbia bigotoira ekero twanyorete mbia bire twaburi ekegera twarutie ntukunyara gupandem omugambi yo Joshua ekegera nere na boranyore bituko bya ikuka bire biere tukamururi ndikina tukirabe biruti tukayekora weekly monthly one kerato tebeti agatutebinga you can do it every week by the way you have tried etoko genda kiri week at least mutage turichi school bere gwekera tuchi school bere abana bali banse pi bali bakorokwa PP1 and PP2 abalero bakoroku CPC etoko baji chats ekiatwa nyorete ngo mwana na atomu chats chiri chingera kimwe bwo itumbali konyora to baji chats basoma to abana ba guchakira grade 6 to grade 8 sanitary towels to abana bali bakonyora chi school kire school na nyore public imba bate disciples to abagorere bikoroto to abana writing materials alafu to manya gwika to aba school ngi momo chere to abamu na mafuta y'ichingini ikigera to arutse buna bona igenjarere abana bangi bari kwira na school bari babateri mu metabana boito bari kwira na school bonto karate katuchakire gabu to manya kunya usuka ngora to renga na kiekwenda lakini ndike to turochenge ikiri long term short term we are sana so many SMS very excited Ghana for few years I have engaged with the adolescents. The greatest need is sanitary towels and information of what they go through, like transition from childhood to adulthood. Some don't understand how periods come. Boys have a major role of supporting the girls. They will help in eliminating period shaming. Nyabel Davis na bao kwa na bao bueno inu emero berikina ni mwa bekirende na abana mo ko ba sanitary towels ngo ba murobo semia ikera wigana bora kora murebo nyaba tumegoja iPhone. Asante. Kero to kwenda school kwa abana sanitary towels. Ntuwate ngutwara tole chinsa inke to abana bali bagwikaransi tuabakwanira tuabaeresera nkigia tusuguma twache school we kiegara mtuna tole gana abantu kure society yeyo ntu understand ti umuchando abayuli baitu bagwetera ntu understand ti umuchando abana abagwetera onekera twachire school ngubaeresera tole tuabateye imutakire mumenyeiga ne tukanga tubuati kwachire gwetari kwanyoro muntu gukurangiria no mukani koraki moteya no mwana we school alafu ngo viresera tole importance yo mwana ko bere school importance yo mwana gweta twatwara chinga kitwa motebia mwana okoro umukia osoma kerega mwana aitire kwa mwa hope kwa mate for example unabona onyore kwanyorera max ya mayo semia tata 50 koru school yetu giga ya nyakora igo konyora kwanyorire program eri abana bagosoma na Equity kwanyorire program eri serikali bagosoma then okwenda gwasoma kubusa karo kurunka ogwetera gali Equity Bank yako transport kuagende school then gocha muri mwarangire mwenda chi forum gete muchi mwa compete wana kara kwanda mwana wenyaruka igo komweresera agotwara omoyo akuigubu yote at least nje natimi waka hard njembo yo mo basuri guchikosomiwo na Equity usenjembo yo muri guchikosomiwo na serikali wana kwanya ngo mwana otwari omoyo uchaka go compete no nyoro naru gonya kumurigiri kuru ensemo akumukania no wana kwanya mwana at least akora buya no nyore kirike mu misete wa sanitary towels kera toko bayibiri go seisato chiko bakori metinye bere kwanya ngo mwana ugale set wana bago perform ya school yes iPhone no menterabu arabu no mwana wekero moko mwa ena bonya nakabwa ekero tote no butaka bokera bonya nakabwate abana bamwa ndo ndo ngo muntu twamukonyire actually gendo tubate challenge bone genene no tonili civic education asa bana baitu gendo kerore kenene ekibibono igangiringa bana bamba bwatabana bamwa babanene abana bamwa babanene ntete ko tebia bayibuli baitu yali kunyarikana ekigara barabo barure kiwangi that's why mutara tarara as secondary schools abana ba secondary schools mama ite wesibia mtu to gochakira aba bakekera mbaramanya gwesibi mama ite ogochenu nakia kogera mokorora bali batufugatirira se mitandao yetu toko gendoro twabakora civic education twabatina kibagutumi bitamba ebi arafu nende twabate ebi bitamba ebi bitali bya bayibuli ibitamba ebi ne byabo unabona iga abana baroro konyora batarikira stage ibuna ba grade 6 bake ibagutubuli na kitawokora abarimu babo baroro na baro batokonya kuba kunya kubaeresera egere batu aro manyira kibako bitumika na ndengo saba abana babanene mwari bwanja mubatigere ibitambe ibyo batumike bumukabanyene ekegera ngo wochikumura mambine bestika iyo mwana westiri yabitirira berenga so nje ngo hachi abantu bamindu
ababa nene munyari kubatigera ke muba aga break biasa no manju muri kero wandete kutubwadia semambia bone kero tore na yabete nyabate Yes. Nyabate na iPhone abo bawo kwana igorona kimiriro begete under a foundation ya Joshua anyagenji foundation ye okonya abana asibnyiro abo anena asibunge tutu ya Genot ande bamauso ko isike badana ndio baraja kira ali bamauso ko isike kero baro rimwe kyumurobere yo ochito chake nse yonzi ibintu bikwama mbuyo chake ngora magutiro je bono igento ko rumajubure ayo turigereti abo kubuna kwara iguro murobere yo nayo tutumera uchumbe ya auto dena ina mine kana baraba nanjibante abi ebena aki ayena boroje na mpara kwa kira kine uyo riskali abatina yaya no mwana ono konyegire osemba chite asinjire yamo gosasire tigansomeke SMS birisa tuiga bali bandate kutumago cha studio naro kurkunwa akurwa kegogi akuru Brian Yubra ambia hawa wanadada tunawapa heko sana waendelee hivyo biemano Brian naro dena niko ndani ya Ndis TV mambie egasi abageni abo bagokora nengia we don't take it for granted una community nyasaya abaseseni mono truvosa korwanyanjwa so you understand diga smokora nengia mono as vinyoro nindo chega nalo korokuna Cyprian ondabu adana no alime yumrovelio wanadada wameongea poa kabisa ga kitiga basirwe bono neri abarayi bahire chinga kichabene gokonya abasaye nabo berure gokonya abana bamwabo ase ebinyoro byemono ekero Cyprian watumire uchumbe yao asemambi yabone byemono asemambi tutumaji uchumbe cheno asemambi yabono ekero ngendete kuchisoma asemambi yabone turi na yabate emo na iPhone asemambi yaboniga ekero bandete otobwatia ase emerobelio ya aboniga ekero bono tugusira abana babanyaroka ngine producer konte ina tiganda nyuri abantu igoro yo ruenyi Ndis TV ne bwate ruenyi ko mu 10000 asemambi obwa nere bwe ra orangia akara ose nkia ko masene ro nya akara ose keriara gani gokorera agento korangina agenda na lipa na mpesa business number beka 888090 kwa begire account name beka Ndisi bunera CTV ya bune producer abikira CTV ya bono kwa di procedure ingora inde bwebwere 10000 asemambi ya aboniga ekerdo kwana iguru yogo siro mwana munyaroka asigisemi ndogotiga mu muramaye omumurere nere mubwate birengere binde ekerogera mwemba wo mwana munyaroka mono no ntungu yetu twabana kai ya bone ensengo sarikire mubwate birengere binde no ina about agency na bungo bakonya muri birengere mubwate no ya sabana bonse bono general as school ejimokora tara tojake asante omwana kitogo siro mwana nyaroka mwana mumurane atabana ntugutigumaega but as school chirtu atareire that's why to decide to attack toko mwana onyaruka sanitary towels ngotema turi kurigereria abana bamona barambara konyara bago che school bako ruchi family chire okonyora kwabo kolinse pi okonyora ngomwana oyo gare ose class 7 ali class 5 lakini okomonyora ngago che school koru umwaka pako umwaka tanya kubika ikoroto wana tokaligere tokaranga abana bamona bari bukubasira no kugore ibikoroto tuagenda tuaba at least nere kero wakarumane nyero ko iru sanitary towels okonyara ngomwana onere twamuri bikoroto at least nabaro bako igubuya batekai program ite yabaisika yoka program igere to twins nenda komenta nabo ntu introduce a program etonga feeding program kero to ko ende school tu sanitary towels yabaisike tu abana bamuri bikoroto then twamya kwana na abana bali omwana mumuroma yatuko kwana omwana mutemire tenga no mwana mumuro class 7 oliyo le PP1 no mwana mumura ngo batore chat siri chiko bakonya bonse na baro at least bago feel ngaki bakunira then ni program yo kuragira kera to ko school wa mochere tuwa school wa mafuta echinyini endagereria roswe school abana bali bashare at least okoranga bono omwana mumura nero okunira yes biasa na iPhone na woch komendera la kiribo lia iPhone da boli mwate abuna abana aba abanyaroka baisiko bampale endubiya isiko batatwara sante tagweli kiara nige ekode birengo byaye ekamabuna bego konyu mwana oyo
lakini kwa yono monto tumiro barangete usutumire bintu binde biri uchipya muguruire nubuna ekyombe kino kyo konyu mwana munyaruka aende na masomae ngakimoko mokora ni ministry ya health usimo kwa na bande ende mwena kina no anekero borero bwa beire umwana ngo konya kare tatiwe kero mondora bagosireri matena na bana barabonyora mwana abwatomoke abwatumuchando gete umwibori erasierenti ngakimoko rigere ringane actually bunabona iga Brighton ngotebanga ebi kwere ndi nawo yo mtunya batatebere after twabaire ibintu biko basomi toro bocheno tutweka abanyene ikegera na ituna bayibuli tore na ndi tusome tuna mwibwa nyabate ne nutritionist yani jene social worker ngani nko bayereza tore na kiba gutumi bitamba ibi ikege tambe ko tumi ko mambe bakamara baba na na bakonyoro buruire bona si minister of education ya health ndu akwana mostly na bakwendike gogi tukakwana na bamarani tukabatebi na kwere ni kuna community health workers bali binyoro na barabungwanda bali babahereza babatebinga ekero gutumika tambe kyobo cyane uko gutumia ku ruchinsi mpaka chinsa gite wa change ekinga itire sofa na kitu akorire nabana bamura mutu atebanga ngena kitu osembu tu abatigire mahera ntuntora abatiga magega ubona bone eka tokonyoro mwana atabwa uniform ubona mwaro che story yalinge kionganya itinga twati tukabagura uniform full uniform kegero mwana mumura nera gaikana stay class abigite Kenyanza ke butogete ko rumagera abana babaisike na barangweka bari bamasekera bona ntutu ategeti initiative tukateba tukabagura uniform nera kara ko beka ubigite ni bikoruto nera ko fili yale ngambiyale touch kolistio mechi yabantu biesana ekero nanto andrete ngoriterete chiko kore se libro bieto bigendete kuminyoka sema bia boniga ebi byonse binigo bikoretwa singinjo yugo tenyara usobotaka asorongo bagusi ingeke buna idono kiro modara ribirenge individually kira isiko korwa ende to isiko koro botakobo nabo konyorana abana baitu bagendere buye ko basi school to chakasnya bate asante ayonsi twakwanire gusayonsi yakonyora abana baitu ngwetere ki family chita sitokurwa okonyora kwabo okokolete kikolense chi family chichinyo okonyora kwabo kokinake nabo okonyora ng'abana aba bamenyire buya gose bachirinyo ne school buya I was watching for example unabono una sita igagusiye gento kyakora buya n'oburemi for example unabono oburemi unaga ali seito marani seito kegoge omwibuli orali ubwate kawo gusimeke bando gusimeka linabo access konyora obuyo bwira ndigoriria insi asimike ibintu bya mugondo abinyore aho ni mugondo omwibuli gwikamenye buya omwibuli gwiko mwana oye anyore siringi ya 50 agenda agorekirike mu miseti igobona abo ibuli aba okonyora kwabo ko bokuya ebi nyo uchumi geto finyete ebintu bire ndi bunsa sama gori asini ni abo ibuli ba access then nyona abana abaite bagucho gukora bagucho komenya buya amasoma bagucho ko bamaya wesa iphone mentara abana ntige ntonda tebe just chief family stokorwa bura bone geke nyuwankere uruma ntige nare gusaba abayibori baito eke nyuwe kigogo gesiba siba geke komaite no batabana na inde gendo kende ngeringa as community to korwa to tige go kondi isi migondo yabire chanzo yakogera ubutaka bagende tukwimuka iguru na inda bayibori tutige kuirana nanga ntasomete ngo yasomete no tasomete baweke bakunyara kukwekana bakuwekana cengo batebi ndu yuko turakora na bayibori no gusomia abana abaitu neturachikonyora generation igutsa na abagambi baitu asibinyoro to korwa chiefs na assistant chiefs nyumba 10 inareko batebi muimu kigenteke magoka inu kimoro cyo mwana abere matukabera tatu isiku manyanki umwana yatachire school chiro mwiburi mubwate onye nabana batole chimbe omwana ugako bwatu gakwiruga ari barasa IRS barasa ibiranya byo kambiko kwa omwana ya IRS ke okumwira sabanta banga IRS na bakondoka mambia akumanyanga tena nitachukuriwa huko so abagambia batokonye egara turusi abana abaisiku tubaire school abana nabo amagitamu abosio nyabendeni south and I'm looking forward for collaboration between Chimo Community Alliance na Joshua Foundation. Emuma ite Chimo Community Alliance. Ndonyi manyete. Hivi za mijaribu pia sana. Yes. Pia sana. Au tena ite collaboration morore na kimoska wajibosio. Samuel Omato watching live from Kiumbu at the aneno alimi yumurowede. Kato chiko kola story ketiko chiko skabosio. Ekero
muna inje Brighton ncha komorobiri ona ari ase ward yage sima gokonya abantu bose gokonya abantu genuinely besa yano mubugo basokonyora kuri kwana goke ari abandi baradena bono umuntu nekero atagete kuriya bose umuntu nigagire atagete ko gosera uri asekero mangana twanyarore tari gusioka azange ena kibanturaga ni abantu abaito paramanyana no gokonya gotakere ora konyo mwana oyo ekiato tebana ekero gokonya mwana stand 6 kaya garajo gwake gure miaka 18 ni mengi sana abantu bari barenze tupitu no bokonyi na mangana siasa korata kiranga sasa menya bati haya asanti kero twachagete program yo gokonya omwana nyaruka etwaligereti omwana nyaruka na masomo nende buna gusiye ito Bible bange mbali kwire eswara du mwana nyaruka buna li swara lya maana sana tokaligere tokaranga mbinto kibiko garo mwana nyaruka oira na inseki masomo kera twaligere tigo togachaka ku support omwana enyaruka anene kera tokana chi school bana bamba bwati bibande onye ndi abana abatwale kialinge ngana abana bwati bibande ange twaligere ti abana secondary but togatebanga into purposely we are focusing as abana ba primary kuba support kera abana bombo bako affected bana bamba bwati bibanda abana batakere bakonyu basome so that na baro bachigusukamo mutu bono bana aba mbabwati mbabwati bintu binde binene toratebenga mbamaiti siasa mbabwati any interest nyone ka toka ndi school to chikubakwanira abana be bako gokonya bako chesa na into tuaseka tuaba ibintu biri byabo twakora so bana mbabwati interest na into ndabwati interest ende ikenteke twagechage tukuru mwakuri talinga mbono twagechage tukuru mwakuri tukanya gukora ngora na Ivon tukanya gutalira abantu bari bwate chinda tuwabaya tukagocha paka buna bono twacha konyora Joshua osoireme nere muna bwate nkoro yo gokonya cause tali gusioka akonyire okonya yene chi county chine gokonya ara abantu then bono twanyore ngentege ya pikire but intunege ndo tokora kuru enkoro yeitweme kiyo gokonya omwana nyaruka asuke mutwe pesa iPhone na menta wa kitoko difference between ogo konyi bori genuine na mangana ge siasa ikiagero mondora bakubana siasa okomyo kyo mondo ntege ntonda tebi kwanza abagetutu no politics yene egende kekere purely gokonya omuntu mutaka tukiye ko sangana ni siasa ni bindi unaboneka konyoreka rumura yachoriru uboneke 2023 chikure chikale 2027 it is very far yes toratiga abantu baito barakonywa omuntu ochoriru nere na takira kori gasiye tari okumurwanya ikinege ndukire nawe nera atake na bago tuchwe egerto kore kitokonya ne twins na kito sago chaka koro kisiasa nawe no ye doni yawe kasuke maega tugendo giyo mata uchikolusi ere kegera ni tuataka gokonya abatoriga iga bono iga buna bonde go busegi mboro konyora lakini tigande obusegi obulanje kana barorire obora saba sai aba ibuli baitu tiyari purely appreciating this job lakini abasaye bawika baranga abantu abangugeni bale totebe ne ndamwamu libero ne libitu I can call it igo bono tsengo te yabasaba tiga abana baito gose ekwere ndichi family chitu chirako politics kera iko muntu karatake ko buri nyine chikora bako bori kigatiza democratic light na bako akubori unatagite lakini bono iga tigatubeke siasa kana naro tana Heroni Esira watching live from Kegogi Ebu uliza Bells is it that ni wanafunzi pekee wanasaidia ama hata raia kokonya murabanda banda bara nini Santi Brighton foundation yeye taringa ge gokonya abana boka foundation ngo konyere abantu bonse paka abantu abanene that's why twatebanga nkwaga tori chinyumba foundation yengo yera abantu chinda bunantu alenga alinya goto tuye to muga kurengo oro chinda tukaye no muisa koye foundation ye teriko konya mwana muisa kebuka ene foundation imna na acha tiritana ngateba ni foundation egokonya omuntu okonyora kwa ekolinsi omuntu okonyora kwa ekolinsi it means nabokonyora tabwati nyumba tuamwagachire nyumba for example bunabona ali stand butabori ntuagachire umuntu orengo omenye tabo besana akonyora kwa ekolinsi tukamwagachire nyumba bono umuntu twamwagachire nyumba yali gutoka nabo atabana na barabu abana abaiseke bakonde skuru angabu baba muri bakonde skuru anga na barabu bagutachainze nabo twale ko babikuruto but
foundation ige gokonya abantu bonse either olire chinda oli urware tore nyumba tukumurusi nyumba twamwire nyagetari onyora matibabu obwena kera bwene twamwire ni back twamye kurigeria nyumba yae inakire twanya nyumba yegere condition yetaringia twatema kuye change nyaga kurara sabe twamugurira omoito twamoroserie getanda. Then since umuntu yobwenire nera twatema kumubeki kera umuntu kabwen natakira aragire twamugorere ndagira twamugorere sabuni awesibedi then umuntu yoragera otwara chinguru nero maikoira na baki ono chaka kwirigeri biya sana iPhone akimogo ndentu abanda batakire ko bakonyi kera oise kutanga sana bakonyi paka nano ri bwate ngo chari kegora no pasali oyo bwate nero takite konyora mono akimogo ndentu abanda batakire konyi as society. Actually mnabona iga into generation yentu on social media abantu abangi mnabona iga konyora uri post in Facebook mbano chira stock konyora umuntu wakire simu usori kiperi simu wakire simu akero watu wakire simu watu tebringo bokomu mbere yasigiti ntundo ri wote ryuka ngango konya tu etungo kiwete tori chinga kichito tuwachamba koro tu access tuwarigeri twari nga hitaji kirita kiri ikegera muntu rera abantu baito naho umuntu awika kungaine nga nabataka bari batari bataka bono kwega turi gari twarigere tu access tokorra intuwe kabanyana na tatete ya lenga no muriro ringi tukumwe kutumwiri nyegitari tukora kurwaro tuje tokore something nturi wenda just like that friendly like that gwika turi twararigere now the high ni Steven kutoka Buja South Life Changers Organization. We look forward for collaboration and work with you. Kindly share your contacts in Steven kurwa sense meyo ya Abuja mawande ina kumwamura namba na bagotegera mokora para mtamsaidia mnajuana share contacts ile mosuke gochibosio biesana ayuno na bande tutomaje SMS ya basemambi ya aboniga kirongo kora ndio tutokore vision ye ino nereri nene aso kinijisemi aso mwana mnyaroka nebinyoro bitu gukina vision ye ino nereri kirenga kino kirekiege motigerengera ose moikasigede on tujakira se asanti puna my sister Ivoni ateba e program wetiri ya short term ene program ya chagitekale ero ekogendre nende kuchikobororo for one e program weye ne yogo konyo mwana nyaruka akalbia sama somo ende program weye ne yogo konya alia se society se community tomenyete otema kusukia se birengo by'ubutaka biriborense at least umuntu ateme komenya buyake that's why tukurigiri umuntu ogotwerwa twamwagachire nyumba kera twagachire umuntu yenyumba at least twamusukiri yake ebe serial guchikonyora kurwa se chae bonus likalu chikuyagachire nyumba abawaka no mwana school fees abakoro mwana wa ikendari bono ene program egotema gusukia abantu baite biwango biri bamenyete bari bameta so komenya wensepe basukasi nini na bari bayigwete bobe totema at least kubachenchia bakoreki at least na bamanya ariko igubu yake yes for mentera bakardori digo kumonta moroberio kermonta chkuribire ke bema nguramenterai nteka tebe ngabuna bono igegente kenjuna litange nabatebi etutaite gente kikebe long term na kimwe wera bona Steven yako tebanga tonyari go partner nkuliko baba mingi awoto go partner ikegere gite kegendere to na wotoko babangi na inda abantu baito nari mwari guanza kurwa se binyoro mo identify case keri moro chekere very needy by the way our motto ntu unajua team Joshua Nyarenji ere helping the needy musakora chitisha toko beka kwa magari chirikiringa helping the needy ikomona karatu asukirie ke wanke kikia abantu to abasukiri huru mambina mambine tukabwata baraye tukabwate baibya se binyoro yes biyo sana katorige tigo kora tiganda ko nyori goro ya Safaricom ko moka na go mantri yo ne morobiro de ne campaign Safaricom for you ekero mubuya chikwebwere milioni ya mo ekero motienyo ere 1 month ere gomoka mantri go ekoro karko kuna go gomoka na go mantri yo ne morobiro Safaricom ya koreteire inde kronya ko bwe ebiewa ebie Safaricom abuna bakwendo kore dial star 544 ash ose ogende ase hapo ya Safaricom unakobate smartphone erinde dendo nyaro go kora buna bakotebe tiabu eyigomoka na go monthly na Safaricom for you ya letiro morobero miya kwena kuna ngonyo roro rwenyi naye bwengulere ekatuju koro motienyi gose karo kiro motienyi bakwena ne milioni yamo tukore lakini tutara kora berts nagani uruwo bosen wa mwerio usengana yawo yo mweri go chasunga nju kumuriri uturigeretie
asemambi ya boniga nande na moto tena murenge to tare wiki gose ne weekend mara tare pa na kimota kwana na moko mkiara mu maite merobero no mubegete asenjira bene kurende karuinga na yo mweri ucyasuma cyumurire. Asante Brighton. Tigangire libageri kuchukuru ngana ya nayo mweri usoba sembi wana bo mweri ucyase constituency ya Kitutu Chache North. Nale kwa kuchikuira kwa tayari abantu baitu babuge tutu program ya Joshua Foundation yebuata koboko ye support munya kuruta mangana guciari ngana ndiro torengeret ingana ndiro torengeret ndugu ya ready to support umwane nyaruka we ready to support omuntu oli umutaka pyo konyara kwa ecolense at least nera aimuke iguru nende gento kenaje gotainga barayi baito na inu to support to kera to support it means koko umuntu kwana ingana lindeibe mukani tatoye guchinguru toye guchingaki tokore gasie tokonya abantu baitu babuge tutu. Yes. Ebyo sana ifo na yabana rutambato tokore muro. Tebya abantu baitu babuge tutu. Kwanza ngo mutebyo mugambio no kuri kujavet mukaya. Umugambi ugetutu ni yawo. Anje to support program enengiya. Toikera abantu baitu bonsipi ekegera buge tutu ne bwata barayi. Mwarora ne gabana yali kuru. Na inde ko basaba barayi nabange abana babake bagutira. Na inde tuganete chi family chitu na chi muke iguru tiwe n'abantu bandi betenelete. Ono ngo batebi let us be positive, let us be focused. Egera tokore gasi no bwa. Thank you. Biasano manju mureria na wakire mbi munekero kwa ira libari ya bena ko me murobiri winsa kyanene katwe katwa kwa nense mayugo sira bana baita diskuru asoro ngorogusi anene kurwa sikembekeri ya Joshua Nyagech Foundation ikia saifoni akura pers bakuru bakone kuna kokonya barabana isande tawe tegera omwana beisike mitini kyanda abugurite musigo kwa mwabona bune sande tawe ya sinyete kugura kibe singe inga kyo jikonyora ikianga uchikorero omwana iko kwa omwana ono kwa mochanda kwe moti kwenda gochiali kera musaja dari gobugori eborito mete musaja dari gobugori tayari ni gakwenda na wenda gochiali eitano urwira ranyore atanyore di eroe moti gujumuina ikotika tore ndi society tore nda bana baito asinjira ya bene ikiagera na bwegesa kukyangi kya ntuto kuroro anjini tegetegera moja kurundi stv osande nyoro muntu ko ni press na abo mosbadi osana aba omumure na wakire mbiye mana kro kwaba me yumuroberio ondi stv ani na sumuroberio wensa kina ntumina nangi kande itukuri yangyo turaumirane akato itwa kwa na lichiko bona akira bagani bana mbiye mana kro banya bari bagaya ya bene wikase student ondi stv kwansoma gusi andi mwariganiwe angi kande Joshua utanera toko wanene asumuroberio wensa kya anekro chara tayo Joshua na kirama ligrinchi bijago jira senje ya bene ondian kwake na mbiamano tumira nandangyo asumurubiri na bwensa kure tukare kurende mambi ne lichiko dora jukwanda buna butambiriane Brighton Makoli.